Alright, alright, alright. Bon nochi, bon tardi, bon dia. Awe nos ta bai traha riba video number 2 di Iron Fist Dojo. Nos ta bai pasa fap vap purba tene video bou 10 minuut. Comesa nos tur ta den Tekken e dianan kinan. Ki men welcome, welcome, join nos. Make sure pa follow nos riba of ja, follow mi riba Twitch y tur hende ku ta hunga Tekken den Iron Fist Dojo Aruba. So, bo ta bai kinan na player status. Anto prome bo ta pone down face up. Right? Esaki ta posishon ku kasi semper bo ta bai end up den pelea. No matter ken bo ta, un beginner of un pro. Semper ta bai yega e momento ku bo lomba ta riba tera, bo ta pecha riba, ta hala rosea manera ku ta prome bianan ta bai kita e V-kaart, no wòri kesei. Pero anyways, prome ku bo hasi ta lanta para si bo tap ariba. Awor mi input ta on, ke men wak patras di Jin su pia, ma tap ariba, ma lanta straight up. Right? Ok, awor bo por lanta tambe dor di wanta patras. Bo ta wanta patras i bo ta lanta ta blok patras. Un bia mas, bo ta wanta krea un tiki distansia i bo ta lanta ta blok patras. Tambe bo por tap dilanti pa bo lora dilanti. Pero ami nunka ta rekomendá esei, pasobra esei ta masha peligroso men, nan ta nan por dal bo durante esei. I meskos ku bo por tap pa lanta ariba, bo por lanta i blok abou di biaha. Bo ta tap ariba i di biaha press abou patras. I bo ta lanta ta blok low. Wak mi input, bo ta lanta ta blok low. Dus un biaha mas, tap ariba. Pa lanta stret ariba, wanta patras pa lanta ta blok patras, primi dilanti pa lora dilanti i tap ariba i wanta abou patras pa lanta ta blok low. Ora bo ta benta abou tambe bo por primi bo first punch ki men bo one ku ta kuadra pa lora bai ariba i nan bo ta lanta automatis. I bo bo wan primi abou kuné pa bo lora bai abou i bo ta lanta bai outomatis. Ora bo lora bo tin si mi no ta hera kasi mesun kasi mesun opshonnan ku ora bo ta benta abou asina akinan. Bo por lora i wanta patras pa bo lanta bai patras. Bo por lora primi ariba i wanta abou. Por ta bo por asta hasié dis di wanta abou, sea bo por lora i dis wanta abou bo ta lanta ta blòk lou. Mi no sa si bo por lora bai dilanti si, si bo por. Ke mi no sa establesé eseinan. Pero kòrda bon ku lora bai dilanti ta hopi peligroso. Awor ora bo lora i si bo wanta abou, bo ta keda bentá abou. Right? I bo ta keda ku kasi e mesun opshonnan ku ora bo ta pecho ariba. Ah, tèp ariba, malanta ariba. Bo por lora wanta abou. Wanta patras pa bo blok patras. I bo por lora wanta abou. Despues tap ariba i bia abou patras pa bo lanta ta blok low. Esei ta bo optionnan ora bo ta pecho riba benta riba lomba. Esei ta bo optionnan pa move i kon pa bo lanta. Awor ora bo ta benta abou bo tin kuater wake up attack. Ora bo ta pecho ariba, benta ku pia pa e otro character. Bo por primi tres ku ta X pa bo dal nan low. Wak mi kòrda wak e input semper. Bo por primi kuater pa dal nan mid. Bo por primi tres ku kuater pa hasi un spring kick. Esei ta varia pa character, kada character ta diferente. I bo por wanta abou ku X. Pa bo dal nan un toe kick y automatis bo ta lora bay patras si e hit. Dikon e guy ki ta block? Ah, ta na random guard. Pone stand guard. Saki guard all. Ok, automatis ta lora bay patras. Dus, pasa un biama. 3 pa bo hay un low, 4 pa bo hay un mid. 3 ku 4 pa bo haya un spring kick. Tin ku ta bai hopi mas leu, esei ta varia pa character. I abou ku 3 pa bo dal un toe kick i lora bai patras. Esei ta e atakenan ku bo tin kinan. Awor ora bo lora, bo tin e me kasi mesun attacknan, sorry. Bo tin e low i bo tin e mid. E gran diferensia ta ku ora bo hasi nan akinan, nan ta un tiki mas lihé i nan ta un poko ménos unsafe. Pasobra si nan blòk nan, nan por punish tur dos, pero ora bo lora, nan ta mas slow i nan ta mas punishable. Nan ta mas punishable, ke men tene kuenta ku esei. Ok, esei ta posishon uno, pecho ariba, pia pe koño. Awor bo ta bai kinan, bo ta bai e otro posishon ku bo sa haya, ku ta pecho abou, pecho abou, pia leu di e gai, kabes towards e gai. Esaki bo tin praktikamente e mesun opshonnan. Bo por tap ariba, bo ta lanta para stret. Bo tap ariba wanta abou, bo ta lanta ta blok low. Bo wanta patras, bo ta lanta blocking patras, bo ta blocking mids i bo ta krea distansia. Bo por tap dilanti pa lora dilanti, pero esei semper ta masha peligroso mes. Bo por tap punch pa bo yega bira lanta, bo bo left punch, bo kuadrá i abou kuné pa bo bai e otro banda. Tambe bo por primi punch i wanta abou. Bo ta keda benta abou unda bo tin mesun opshonnan, tap ariba pa lanta, tap patras pa lanta bai patras, tap dilanti pa lora bai dilanti. Esei ta nan. Bo tambe tin opshon pa e attacknan, anke bo no por hasi spring kick, pero si bo tap tres bo ta hasi low i si bo tap kuater bo ta hasi mid. Awor ora bo ta benta asina kinan ya kaba e tres i e kuater ta hopi mas slow ku ora bo ta benta ku pecho ariba pia pe gai. So ora bo ta benta asina kinan bo attacknan ta sali mas slow. Esei ta hasi e knockdown aki hopi mas peligroso pasobra nan por si nan knock bo down den e manera aki i nan ataká anto abo bai wake up attack kasi semper nan ta bai beat bo. I tin hopi characters ku tin setup spesial pa esei. Nan ta knock bo down den un combo ku bo ta kai asina kinan i si bo primi kalke boton of bo wake up malo nan ta launch bo pa otro combo. Ke men bo mester watch out hopi ora si bo ta benta abou asina kinan. I mesun regla ta konta si bo lora anto bo ke wake up nan ta mas slow i nan ta mas punishable. Semper nan ta mas punishable ke si nan bloke si nan block esaki bo ta punishable i si bo lora i hasi esei bo ta punishable tambe mas punishable ainda. Ke men tene kuenta ku esei kuidou kuné. Awo ora bo ta benta abou mi ta spera mi no lubida nada. Ora bo ta benta abou bo a bisa e guy ki nan knock bo down sorry mi tin ku laga e knock mi down nan knock bo down ora nan dal bo nada eigenlijk no ta pasa tanten ku bo ta knock down kaba i kada bes ku nan dal bo e ta reset tur e opshonnan ku bo tin ora bo ta ben ku bo ta benta abou na promé lugá. Ken bo a bisa ma lora anto mi a wanta abou pa mi keda abou? Eigenlijk mi no por lora mas, si bo wak. Pero manera ku e gai dal mi, dis e importante pa sa ta ku kada bes nan dal bo riba flur, bo a bisa esaki nan ta bon pa hasié. Ma lora, si e dal mi, awor mi por lora, right? Pero manera ku e dal mi, mi por lora, e ta reset tur kos di nobo. Play. El a launch mi, mi ta benta abou, right? Si bo no primi nada, ora nan launch bo of un combo caba cu ta knock bo down, bo ta keda benta abou. Manera nos a papia caba, si nan dal bo, e ta reset tur bo option, bo bo ta, manera cu bo cay cu bo ta grounded, bo tin tur bo optionnan, bo por primi ariba pa lanta straight ariba, ariba wanta abou pa bo block abou, bo por primi patras, dilanti, bo por lora, bo por tira skop, bo por haci hende co. Tin un kos den wega ki si, ku ora nan da algu, bo a kuma kai i lora di biaha, esei ta yama tacking. Si bo primi 1 ku 2, net ora bo ta hit the floor, bo ta tech, bo ta lora bai den e background. I si bo primi 3 ku 4, te, m'a tech den e foreground. Ke men 1 ku 2 ta tech ariba i 3 ku 4 ta tech den e foreground. Awo e kokinan tin hopi bon uso. Uno ta tin sierto character mane King ku ta tin su throw giant swing, e ta tira bo den halto i masha leu mes. Si bo tech net ora ku bo net ora ku bo kai riba flur, bo no ta bai haya mucho damage. Dus si bo tech net ora bo kai riba flur, bo no ta bai haya mucho damage, bo ta korta damage. E otro hodimento, esei ta algo bon di dje, pero e kos malo, hopi hende ora nan combo nan, nan ta mash. Anto automatis bo ta bai tech sin bo kier. Ke men sin sa ku bo ta bai tech, right? Hopi hende no ni sa me ku ora nan mash, nan ta tech. Anto sierto hende, manera mi splika prome, sierto character tin setups ku nan ta kaba combo i nan ta bai tira un launcher di biaha. I si bo ta mash, bo ta bai tech pa accident i nan ta launch bo pa full combo. So, pensa pa bo mes ki ora si i ki ora no pa tech. Vooral si un guy benta bo bou ku un combo i el a keda dal bo, keda dal bo, bai wak kiko bo primi, wak bo replay, wak si bo mash, anto bo haya un tech sin ku bo kende, guy ta keda dal bo. Dus, mi konseho ta, mix kon bo ta lanta di floor. Tin biaha lanta blok low. Otro biaha, keda un tiki bou drumí, skòp nan ora nan bin aden. Otro biaha ban bisa, ok, mi ta kinan, mi no ke ke, mi ta bai leu di muraya, right? Mix up kon bo ta lanta, pasobra si tur biaha bo lanta e mesun manera di flur, bo ta bai duna nan un fásil manera pa lesa ki bo ta hasi i konstant keda dal bo. Esei mi ta kere ta tur. Si tin pregunta òf otro video ku boso ke wak, laga sa den comments. Danki i sigui mi riba Twitch, twitch.tv Solid Santanero i nos ta topa. Pasa un felis weekend.